Tamatta soorlu utuinnarsilikka tattaavoq isertumi aattaramali qalipaaneq nuannarisaavara titartaaneq. Taassuma qasuersaartarpaat tarninga. Kiatsusinnaattaarani sapialeraangakku qalipaaneq utuinnarsiliivara. Taavani aallartut suli 1993-imi aalaqiga Samueli qalangilaalip Piila kuisippiaq missalerpaa tamanna ukioq. Taava Samueli Nuunnermi anginerpaartarmi piniartuuvoq. Taava taassuma nalaani aakkiineq inuuniivoq. Taava 1932 tanngertaqarpoq. Samuelip inuunermi nunaqarfimmut isertumut nuuttaraarami nattivinni ukiili iliuutissaq pusikkut kaattuuliu nulaanngitsoq nulartarpaa tattaniili uttumi kaattuuliu nalinginnaasut Tasiilap eqqaani, Samuelip nulartilaavaa attanngertugu. Taakku nalinginnaasumik alerneqarput tamatta Tasiilap eqqaani. Samuelip pingaaruteqarnera tattaniippoq. Politikkimi nunallu alaalatta politikkerinngornerani aamma soorlu puuartinnigaava, aamma kommunalrådiminnikuupput. Taanna aamma borgmesterinikuuvoq Inatsisartuutuni. Taava uanga tamatta Inatsisartuni aamma kommunalbestyrelsimiippunga. Tattanngaanniinnguatsiarpoq ujartuineq, kisinngalinni nuutsuliisinnaalluni. Aamma naammassisimajaraanni tamanna nuutsut amikkertitsittunik. Tarnikkut takkittarmat. Iivini kiiviorussuseq attakkertaajartoq aningaasat tuneraanani kisianni inuiaqatigiit iluani aaqqissuussaanermi aguulilaalerneq. Aguussaaqalaarusunneq. Taannaannguatsiarpoq eqqinneqarmatti ineriartorneq. 1954-imi alaalaaq anaanaarikami tuberkulosertani juulliaqqut taavani ilersimavoq. Ittinnguit iluatsoortaa aput. Apulaannaq. Sunaarpa kanersimanerani, ittilernerani. Qutteq tamatta taalarpaa kisianni uunnaqqimmat pilerparput. Quttalertugu ikimasimapput aammaqqaaginnarmat. Qilaamiippugut toorneq. Taatumai toorneq takitsulisartaavaa kitsarneq taama mikilinera ittiliuani. Makerusimavaa makitsinili. Ningaavali ikiarusumaarmai. Tittamukaartili. Qupinikkut. Imaq tittattoq qupinertaasii. Ningaatta aqqarpinni sapersimajaami nukappiaraq siamaliilersoq. Tatina qartissimavaa equutini. Imaattorsimavaa. Siamaanngiaq pilut, avalequla. Taakkua misaq. Taattuma. Juulliaqqut taavani niilatsaa aamma orsoq. Ima akimertitseq qattannermik pilerpaa. Juulliaqqannguaq taanna nilaavaa equut. Siamat avalequlusali aamma juullisillaa taannaavoq eqqaamaqqulaa. 62-imi anaanaarippoq. Anaanaat taappaa umiarsuakki tageqqittisaanai. Sunaarpa kræftertut toorutsanngitsoq. Taanna oqaaliivaa. Tassami kernasi. 68-imi Lorentz Stationi. Alalakkut misileqarpingaatsiartarpaa. Qilikkiarpiilartugu. Qattunaamiinngitsoq taanna niilalerpaa kukkugu andesteg. Tamakkiva. Flæskesteg. Taanna soqulinarpaama taanna. Taannaavoq Iivit ilerteriasaarpaat nunaqarfik piniarnermik nuutsuteqartissagaluarpoq ilinniartilaaneq paasileramikkit aamma piiarpitsaalu tatsiinak kisertormi attagaapput ilinniariartigaattuli Lorentz Stationi aamma kivitseqalaattuarpoq paasissutissat tunniuttaat eqqarsaatigigukku. 70-ikkunni 1970-imi alaalaqa umiatsiartaarpoq nannittaqqaami Oliviani. Poortuliartartissagaluarluni. Nungutsisimaarmata Savalimmiut umiarsuaanni umiatsiartaartumik maskiinaat sukkanerpaarta. Nummer 2, hestekraft. Taava taamani alaalakkip mersertikaatuli kalipput anaanarali. Taava 77-imi uanga inunngorpunga isertumi. Ittai qaliagikkaajugu, tunngaqqivia pisiniarfiit qulaaniippoq. Taava 77-imiunngorama, nuannaarsimaqaaq oqartali erniangiitserpaqartara. Isumattuuvoq piniartumik peqorsagaalitseq. Aamma inuussutissarsiutinnattani isumattuulissavoq. Erniangiitserpaqartara taama pineqartarmata. 80-imi tilaarpugut Salpingahusimi, taamani hjemmestyreeraattarmat. Selvstyre suliassakkaajorujussuarmik. Hjemmestyremi taalaarmat. Taamani tilaarpugut. Taava 91, 92 uannut nikingaatsiarpoq inuuninnut. Atuakkiorpunga Schweizimi tilartaattua. Aalaarmat oqaluttuassartaa mersortinera. Aalaarmat inuunera. Stone Age, nunakaatsiaq aamma qiluatsiaannarmik inuuneq alernaattarmat. Ujaqqamik qisummillu inuuneq. Taanna oqaluttuavara. Annanniartarneq. Kulturimut tunngasoq. Taava uanga inuunera aamma nikitsittugu. Aalaarmat inuunera, uanga inuunerali. Uanga nalinnut raaliualiippoq. Kilaamiusoraluarneq eqqinneqarpoq. Taava uannut tunumiusoraluarsinnaaneq nikippoq. Kilaamiusoraluartalerpugut. Kisianni ilaasigut tunumiuttut oqattattaartartut. Raaliup eqqinneqarnera kingorna. Taanna nikingassutigaa. Taamaaraartuni 92-iminngaanniit Tasiilamut nuukkatta taava paasivara ilinniartilaaneq. Tilartassavara tamatta, qanoq tasimanersoq. Takangusuiarassi malinnaassinnaavusi. Soorlu 1992-imi attoriarniga, taassuma atuakkap pilersippaa inuuneq nutaaq alersinnaagiga, piiarpissagissaarneq. Tattaavoq taamani ilinniartilaaneq kommuni akilertanngilaa nunatta nalunaaqutissagaanni. Taava aningaasartuulissaagaluit annikitsisartugu. Atuakkat ikiorpaanigit. Aammami ila akkama Biancon. Ikiortarpaanigit kaammi. Taava nunatta nalunaaqutissarsinnaanermut, soorlu Danmarkimi piiarpissanik nutaat takkupput. Taakkuapput kunngikkut ittuat. Alakkarsinnaatsugut. Tusaamaannartarnagit raadiukkut fjernsynikkut toqartartarmat. Kristumiussusermi raadiukkut tusaaluaannarigit oqartaqartartoq. Alaalamma kristumiussuseq pinerani oqartaqartarmat. Uaginnga nunatsinni kristumiunngornerput ima pingaaruteqartigivoq. Toqoraannarsuaanikuugaluaq nunatsinni. Nalinginnaasumik piniartutaat pingasut nuliaqarsimavoq. Nulialaaseq. Nuliaq. Taava aappaani nuliarpai. Taava pingajuavi. Soorlu piniartorsuariaravit nuliaqarsinnaallutik alaasinnaanngitsumik taamani. Taava kristumiussusermi ikaarnermi attanngortinneqarpoq. Taannaavoq uttutsinni nunatsinni arnartussaq anginerpaartaq. Suuttummi 12-inik ukioqartalik aaqqaqqaariarivik. Taava qilernartaartalik. Kristumiussuseq qinneqarmat taanna inerteqqulaalerpoq. Ivi paatsiveerutsuliivaa. Kulturileqanulaanngitsoq. Soorunalimi ukkornanngilaq. Paasigatsigit kisiat pineqartoq. Kisianni qujanartumik Ivi ilikkartarmata ilikkagaqartarparput. Iluaqulissagut assigiinngitsut kulturimut tunngasoq. Ilaa ipaatsagattigi, ilaatti eqqittugut pitsaani. Kristumiussusermi Danmarkimut tikikkama paasivara Danmarkimi inuuneq-tarujussuaq. Danmarkimi oqaloqattaarnali niilertalitti, nippattalitti. Taanna aamma alilernarpoq. Kulturittarujussuaq tupinnartoq. Eqqarsarpunga, uanga inuiaqatigiit uttumi kinitsimannitsinni niigartartugut. kulturilera nutaanngitsoq. Taava tanigiinnartarmat uninngaannarlutik ikertariaqarput kisianni aamma atta uagut nutaat ineriartoralaaralugu, kulturikkut tammagatsaat naveersaala makkiva. Alerpissaqartipparput. Peqquliittugut identitet kiatsusermut alali. Aamma kulturimut alali pingaaruteqarmata. Soorlu makkiva alertut. Suulitta alertalilaartartagaa tattaapput ukiuni tuusintilikaani ineriartorneqarnikoq. Aamma ineriartorteqqittugut suli tamattaartarparput. Tivangiaasa alertalaq. Assigiinngitsutti. Tamarmik taqqisiloorneq assigiinngitsutti, suliaanikuuakka taqqisalia. Tammatsaalittugut. Suliaanikuuakka qanoq naleqartarnersi. Alaalamma oqarfigimmanga. Suliaqalalaappiitsikka. Taqqisaliloqaa. Taakkuapput tuinnarni annatsulissaanikut. Uttumikkut annatsulineqarsinnaanngitsoq aningaasaq atanngerneqarmat. Pitsaaqqulivaa una. Isumaqatigiinniartarnigalugit suuttarmi kulturiloqami. Suuttarmi aningaasaanngilaq kisianni ningertarneq tattaarut annatsulissalivoq. Aningaasaqanngikkattarmi. Ningertartaartittugu. Kulturiloqaq alitittugu toqoraaneq uninnikuuvoq. Taamaammat Ivi Paasineq ajorpaa aningaasat tiginngikkaluarmat kulturiloqaq qanoq isumaqarnersoq utsaliu. Ningertarneq alitittugu toqoraanersuaq unittarpoq. Aamma ningarneq sangianneq, attatti, niilata alitittugu torunneqartarnera unitsinneqarnikuuvoq tattaaq ningertarnit kingunerani. Isumaqatigiinngitsissaagaluit niilatappittut kamaat toqoraatitsissaagaluit. Ningertariaatsip aliinnerasigiit inatsisiliornermi tattani suli yoga aliititsimavaat nutaanngitsoq qaraanitsoq. Yoga aliilernerani ningertarneq assigiinnarpaa. Taamaalittani toqoraanut unippoq. Annertuliorluni. Kristumiussuseq tikinngitsoq suli. Taamaammat ningertarneq takinneqqaarneq tattatti uttumi kaliittut. Tattaapput nunatta tunngavilerneqarnerani inatsisiloqqat. Taannaavoq tammarnaveersaalaqa. Makkuaninnga suliaqarninnut nunatta tunngaviusumik inatsisiloqaa ipaarnaveersaarpara. Qattunaat tiginngikkaluarmat inatsit. Taannaavoq Danmarkimut paasiniarlara alivaarartarama. 94-imi. Danmarkimut tikikkama, taamaannertik paasiniarnikuuara. 1900-kkunni, Kalaallit Nunaanni alivarsinnaalu kuisinnitsaminnik amerlaliigaarput Danmarkimi, naasorissaasut alivarsinnaalu amerlanngitsigittuli. Nunatsinni 70 procent tikittugu alivarsinnaapput innuttaasut. Danmarkimili 30 procentiinnaat børneri, naasorissaasut alivarsinnaattut sinner 70 procent, takinnissinnaanngitsut naqinnerni. Taamaammat taanna, Danmarkimi ilikkarnikuulara. Nunatsinni qileqqittariaqartussaq nalilersortarpara politikerisuunngitsoq kisianni innuttap sianiitsuunnginnera takuneqarsinnaavoq taamaalersuartut, upperisaq piinnartugu alivarsinnaalerneq eqqunneqarnerasi naalatsimammat. Taanna nakuunertut innuttap takulaariaqarpaa, uttumikkut. Taanna Danmarkimi takivara. Soorlu Danmarki qinerniarpara, qalipaanik nuannarigisuugakku, Danmarkimi aana qalipaat neriuppeertaat. Taava Samsømi qalipannikuulara, Terry Kaavit naala nalaani attanngortinni qalipannaarsaarpakka, Danmarkimi. Taamani Danmarkimi qalipaaneq ilinniarpara annertuliorluni. Siunertaanikuugaluarpara billedkunstner, aliornissaa kisianni eortaarnermi Martinip qinigassaqarama takornariaqarniarpaa qinigartuarsimavara oqaluttuassartumakku nassartugu kulturiloqaq. Paasisimavara Danmarkimiinninnut takornariaqartitsisut kulturi attuumassuteqartuinnartoq inuussutissarsiorneqarsinnaagaluarpoq. Danmarkimi kulturerpassuakka kalersugaasivii, Iivi eqqaamaneqartut statue soorlu tamakkiva. pingaartinneqarnera, nunatsinni nalornaqannginnera Ulertiva suliaattunga aallartippara. Taamaammat kulturi aallartuartugu eertagua. Tatiina, ineriartortissimavunga takornariaqarnit tuaani. Uttumi nuutsutissarsiorivunga politikerisut issianngikkattaarama. Uttuinnarni turistilerisuuvoq. Takornariassutiliaavakka. Ukiut 94-imili. 94-imili uttumimut. Ukiut ammartaqaat. Attami inuussutissarsiorlernera takornariaqarneq. Ukiut naatsugu inerisartuarnera. Peralaappiittugu. Assigiinngissutigineq imaqarpoq. Taannaavoq napalitsulaasinnaaluni kilaanni nalineqartoq. Uagut suli takornariaqarneq Tasiilami ukiumut 5000 sinnerlugu tikittoortarparput. 3000 ajornani. Nikerarpoq. Taanna takornariaqarneq tattaavoq nunatsinni ilisimaneqanngitsoq. Nunatta sinnerani inuussutissarsiit oqikkaajuk. Iivi nuannaartut tikerartarmata. Kulturi pittugu suliaqarniu. Inatsisiloqaq pittugu alakkaalarti. Nunatsinni kisianni inatsisiloqaanikuuvoq. Tattaavoq piniarnermi inatsit nigertarneq. Aamma takinneqqaartarneq. Aamma akkuaariaaseq. Taannaavoq iivi eqqissineqarnerani kinguneqartoq. Nuannaartiinnarnitsinni. Nuussimassagaluarpugut nunatsinni toqoraanersuaq eertaannarsimappat. Taannaavoq nunatta nammineq uttumikkut paasilaariaqarpoq nutaaq angikkaangamik. Kisianni aamma takornariaqarneq tattaavoq uagut tunilassagut kulturikkut pisorsuugatta. Taamaammat kiserpassuaaleqarpugut kisianni ila Tasiilamiikkaluarpoq alertuulikka kisianni makkiva, soorlu tassa suliittugu. Qanortugu noqqartaasuorsinnaaneq. Aliit Tasiilami. Qimmeq oqaluttuassartaa. Nuutsinnaanngitsoq. Kulturilu. Nanniartarni assigiinngitsut oqaluttuassartaa tamaasa tuaniippoq. Alisalertarni. Taannaavoq nunatta pisuussutaat, tammajuitsussaq. Qaanniortarneq. Soorlu. Samminikuulannut. Kulturimik taakkuninnga paasivara nunarput pisornerpaartaalu nunarsuarmi. Takornariaqarneq iluanni oqaluttuassartaat nassuiaaliaraanni iivi ukiut tamaasa takkuttuaannarsinnaalu, taakkuarput kulturimik soqulileqartut. Aamma utsali nulaanngitsoq, periutsit iliuusilertut tamaasa alakkartaraat. Taanna pitsaanerpaartaavoq nunatsinni neriartortissatsigut tuttunni. Peqquliittugu Stone Age, tattaavoq ujaqqat qarmakkallu tattani nuuneq alernikuuttugu. Tamatta ukiornerup iluani eertanitsinni Tasiilami. Ornerup 30-ni sinnilaaginnartugu. Stone Age-minngaanniit iPhone 8-imut eertagu. Taanna nunarsuarmi attami alerneqanngilaq. Immikkuuttariit sulivarput. Stone Age to iPhone 8 ukiornerup iluani. Taanna tupinnarpoq. Kisianni tattini takileqqiinnarpaat nunatsinni iivi malinnaattuarsinnaanera. Nakuuttuli. Naleqqussarsinnaaneq. Iimmut. Nukissaq. Ilikkartariaatsuseq. Pitsaanera qavuan tarnikkut nukittuulaajarneq. Aatsaat naleqqussarsinnaaneq tikisuttunni. Taamaammat kulturiloqaq aamma naleqqussartuaannarpoq. Imaanngilaq tattaniittuaannartoq nulaanngitsumik. Aamma kilaaniitti Nuummiitti tivalalernera aamma nuannarivara. Ineriartoralaammata taakkua aamma. Soorlu oqaluttuaanneqarsinnaasoq kalak tamakkiva tunngali. Ittimut tunngali. Kiattup nakkarnera kalammik ilaqarpoq. Isumaqanngimmat kalaat. Assersuulittugu. Soorlu aamma eqqaasagaanni iivi nunatsinni assigiinngitsuuvoq kilaani niilaaneqartut, soorlu kilaani timaamiut timersii. Tunersuit taalarpaat. Taakkuapput kilaani niilassaalaatik kaajunga tuttu. nunamiut Niila Tala, Tunumi Unitsarmi, taakkua Nerimi Niilatti immap neraa soorlu naneq, aaveq, qialivaq, puileq. Assigiinngitsuliu. Taava avannamut ertaqqiaraanni Upernavik tikittugu. Unittisoq kitaat aamma niilaqarput. Aamma angerlarput. Ii. Taanna aamma tupinnarpoq. Tikinerpaartap kitterpiaani uumali Unittisoq nuunaqartoq Tasiilami-sutti. Tupigilarpara aamma tunumiusut oqaluangajattarmata. Taava sinnera kilaani. Immaqa aamma tupinnartiivoq. Soorlu kilaani oqaaseq. Kilaamioq. Aamma nakkuiga Kulusuminngaanneernera oqaluttuaanaqartarmat. Soorlu uaniippoq oqaluttuassartaa ilaa, Kunnaap nunaa. Taannaavoq Kileq, Sinippii, Siva. Tata Kilaarmi. Kilaarmi isumaviivaa Sinippii Kiliva. Qaansoq oqaaseq naapertortugu. Kilimeeriaraanni kileriittoqartarpoq Sinippii Ilivani. Taava qajartorluni saqqasikkooriaraanni, Tunuk nuittugu. Aana. Tasiilaminngaanniit, Tasiilap kangersuaninngaanniit nuiartuni. Kulusuk qaqqartua iliittugu soorlu taava inuk passungasoq, pattingata. Taava Tunuk aana. Taava Kulusuk qaqqartua aana. Mittarfik maaniippoq. Taava uaniippoq Kilaarmi. Sinippimmeeraarmat innangattuni kileqartoq. Taava Kilaarminik pilerpaa uaniittoq. Taava taanna nuna naapertortugu, imatut uaniippoq Kilaa. Imaq Kilaanik pilerpaa kilitsinni. Imaq. Imaannarsuaq kilitsinni pilerpaa. Taava uiaajaami Tunuminngaanniit Nuummut tikiaraanni imaq Kilaanik pilagaa. Taava imminnut taapput Kilaamiut. Taanna aamma tupigilarparput. Nakkueqanngitsumik immiit Kilaamiunik taalalersimammata. Una nuna piinnartugu Kulusuk qaaniittoq. Taava uani timaalattuaaniittut Tunumi pilalersimammaligi Tunumiut. Aanamatta, Qaranitsa angakki oqaluttuassartaani Tunuk Kilaali nuna aliiginnaraa Tunumi. Kisianni Iivit taakkua nakkuittut qimattugu Kilaamiunik nammineq taalalersimapput. Uani Tunumiunnik taalertut. Kisianni nakkuiviani nuna alia, Kulusuk qaani. Oqaluttuassartoq. Soorlu Kiliilaq, uagut taasarparput. Uiloq. Uagut Kiliilamik pisarparput. Kiliilaq. Assigiinnarpaa. Aamma Kilerpoq. Taakkununnga kilernarneranni. Uilu. Taava kilertamaleqalerpoq. Taama Kiliilarnermik pilerparput. Skraber. Hudskraber. Skindskraber. Aamma Sinippii Kiliva. Taamaammat qajartoraangami, saqqasikkooriaraanni kilitsinni pilerpaa imaq. Nuna timaa. Qanoq, angakki naapertortugu nunagu tattaavoq passungasoq inuk. Aamma tatina tassuiaani kukkuniiu Tunumi taalarmasigit, Tunumiinnasigaali. Kisianni iliittugu innangavoq nunarput, angakki naapertortugu. Taamaammat kiammut, aana kialeq, kialeq, kialeq. Taamaammat sineriapput uani Tunumi avannaarsuanikuaraangatta, avannaarsuanikuaraangatta pilerparput. Kiammukartuuvoq, kiasimut. Taama avammut, uaniippoq aamma nassuiaammik, ilaaralaaruk. Avammukaraangatta isumaqarpoq assammukartuuvoq. Inuk passingasoq, ii pattingaajarmat. Nunarput, nunagu imaappunga. Nunarput. Taava Teri nalaaniippoq uani Tasiilap, Tasiilaq avali nalaaniippoq. Qeqertaqarpassuaqarluni. Immikkoortoq. Taava Tasiilap avalaajaraangatta avalit assat tungaanut avalattarpugut. Taava Kilaamiut oqartassagalaarpoq assammik pilerneranni assammukarpugut. aamma nikittaagara. Iippattingata. Uagut, uani avannaani kaajaaraangatta. Tunumi taalarparput kiammut, kiasimukartoq. Taava kujammut kaajaaraangatta oqqummut. Tunuaannarani oqquissimat. Taava kisianni, kilaamiut, taava sumiittussarsiusaanni kujataa. Tattaaq kujaaq qaannamut aatsaaveqartoq. Aamma taanna maluginiartarparput kujammukartugut. Imaassinnaavoq aamma kujaavani pingauna ilisarnarnerani nunarput.